umaga. Ano na boy? Good morning, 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 good morning. Nasaasan daw tabi, Chief Ramer, asa ko yung audio digdi sa laong, kusog-kusuga daw tabi kidiit. Alright, sige, okay na yan. Let's enjoy the day. Mga tugang Miyerkules, 29th of October 2025. Welcome po sa inyong programang Morning Hearing. Sa programang ini, bawal ang kinig, bawal ang babloy, bawal ang borosot habang naka-morning hearing. Good morning, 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 good morning. Terindog na, terindog, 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 terindog. Terindog na po, terindog na, terindog, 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 terindog. Aga na. Morning Hirit na sa DCGV. Sa programang ini, bawal ang kinig, bawal ang babloy, bawal ang borosot habang naka-morning hirit. Kasabay niya to sa Technical Department si Chief Ramer Tanay, sa Newsroom News Director Mar de la Cruz. Sa luwas, pinapanginutan po ni Chief Reporter Jimmy Nasalita, Karen Ala, Joshua Bino, Alar Mario, Angel Mustasa, Jomar Bien, Manibela, Boy Mata. Hanggang po kitang 7 o'clock in the morning. Dili po sa inyong programang Morning Hirit. Hello, hello, hello. Good morning po, Primer Distrito, Canalbay. Good morning, Segundo Distrito. Good morning po, 3rd District. Good morning, Tabi, Legazpi City. Bicol Region, Luzon, Visayas, Mindanao. Mga Bicolano sa manapartikan mundo. Good morning, Ismail. God is good all the time. Kami po nagalaom na kamugabos ayo. Nasa maray pong kamugtakan. Sa mga oras na nilibrido po, mga tugan sa anuman nakapahamakan. Magandang mo. Kumusta na po ang sa tuyang aldaw? Ha? So may mga birthday dyan, pwede po nindog i-text mga tugangan sa inyong mga birthday greeting sa 0928-777-5548 0966-203-0034. Yan ha. So sa tuya tabi na mga kwan dyan ha, mga misis, mga mister, mga teachers. Good morning mga madam. Good morning tabi mga sirs. Magandang morning. Mga travelers natin, magandang morning po sa Indogabos. Kumusta po sa tuyang aldaw? Kumusta po sa tuyang pinaghihinguhang mga dapat tapuson mo niyan? Ayos na? Ayos na po mga senior citizens. Kumusta? Kumusta po sa inyong aldaw? Ay, Salbatana, ang undas palan, Sabado-Domingo, adi. Sabado-Domingo palan ang undas, adi. Sabado-Domingo pala ng undas ta. Ampit sa uno pala Sabado, adi. So mga kwan natin ha. So mga birthday celebrants natin. Magandang morning. Tabi sa Indogabos. Alright, digi na kita mga tugang sa mga istorya sa tuyang palibot. Report muna tayo. Ali po dyan sa luwas. Buena Manong Bareta sa Morning Hirit. Dara ni Chief Reporter Jimmy Nasalita. Jim, good morning Jim. Yes, BP, maray na aga. Maray na aga sa mga barantabay. Yes sir. Sabi naman niya tong istorya. Problemado na naman sa mga nagpapa-dialysis sa JBDAP, Tuburan, Ligao City. Sa pagsabing sarong bulanad naman, daing supply kan erythropoietin. Ano na yan? Salbatanag. Marasa pa. Lina-anticipar yan. Importanteng bagay ini sa mga nagpapa-dialysis. Ta ingkwan ini. So dari tubig kayo din yan. Apwera ka ni so dextrose pigapod na NSS. Duwang aldaw ng day naman kisupply. Dahilan kani sa mga pasyente
naobligar sa luwas na sana magbakal. Grabe. Kantidadon 700 so erythropoietin. Mahal pa na yan, ano? 700? O, 3 times a day, 3 times a week sinda. Oo. Nagbabakal tayo an kuan. Schedule kan dialysis. Oo. Mantang 95 pesos man so pigagamit na suwero. So mga kapo sa budget, yan may problema. Ay, nako. Ngunyan, dahil masabutan kung natatawara-waraan mga importanteng bagayan dyan sa dialysis center, sa nasabing ospital. Kan inot, na ibarita na baga niya ito na tawan kisolusyon o minarabot sa mga ingredienteng pigagamit sa dialysis. Kaya uminapod na naman sa tuya kasubanggi. So, mga nagpapadialysis. Ano ba yan? Kung pwede na yan, ibarita ninyo ta. Difícil nga san kwarta magparahanap. Isang head kang kwan dyan, tabi Jimmy Ngunyan, siyang head kang Jibidap, PPH. Bago na si Dr. Dominador Concepcion, uto na sa siga. Babae, dahil ko na ako so, nalingawang ko sa pangaran. Ano yan, diba't mapasyaran ko tabi, bibi. Sige daw. Although, dahil man digdi, gari dahil man digdi ang problema. Sain? Digdi, nagahalat man sana. Baka sa opisina kang provincial health officer? Purchasing department. So, dyan sa probinsya. So, pinag-follow up ba gani kuhanin Sa purchasing kang IPHO? Padaman naman si Karen taod-taod. Si Karen bagan bata sa mga pipadaman ng kay Karen. Dahil tulos na kukuha ni Karen. Napano daw? So sa accounting baga kung nadangog ko ano nangyari duman sa problema sa HEA. Kung dahil sa chief of office, so assistant chief of office. Di ba? Kaya naman ang mga bagong pangpahuban. Pangpaputi kibuhok. Di may problema na naman to. Padaman ang tataod doon na naman. Ano ba yan? Dapat ko anticipated na yan. Kung dahil apunan ko si Gobernador taod-taod, para anaro ko tang bagay na, di na dapat ang pigo problema kang gobernador. Kaya nagburugtak yan ki mga tao. Iyo dapat ang mag-asikaso kaan. Dangan napanood daw araw ka na bagay, problema man pa kang gobernador. Kada kung kang pag-iisip kan hipikotibo. Basta duwang kay pon erythropoietin, tapos suwero. Suwero, nailing muna yan. Yan di nakakadialysis, pero mabakal pasyente. Nailing muna yan. Kunora kakikwan, kunora kakipambakal. Nang mangyayari sa lawas mo, manas. Natural, ko na yan. Ang kidney problem yan Pag naliligan ang kidney mo, may epektoan sa imong lawas. Kaya minamhubag ang tabo. Ay, nako. Sige, taod-taod. I-assign mo kay Karen taod-taod. Ika na magtaong instruksyon. Amo na, remate mas na. maray kang ikang pag binataong instruksyon Kontol. Ngunyan na, remate na ito ni Karen. Ako sa lingko. Apunan mo magarit taod-taod. Amo na. Tagari. Maray-maray ang pagtubod sa imo ni Karen. Ade. Ika na. Okay, ika na. Apunan ko. Ibig na salita, DCGB nyo. Salamat, Karen. Karen. Salamat, Jimmy. Salbatana. Pagkagaga, problema na nasa bat ko naman ngunya na aga. Dahil muna na para sa pobre yan, di na antisipar. Ano daw kung magtagagambit-gambit na medyo mga malanit-nanit kitang tataramon digdi. Ako pigaplanuhan ko na yan, tabi ko. Di ba ko kuman yan ugali. Bako ko garing pagkatawo yan na magtagagamit-gamit kita medyo malanit-lanit na mga tataramon digdi. Tali nga na yan. Dagukunta naman ang lado ninda. Ano mo nang para yan sa mga nangangaipo? Para yan sa mga pasyente na
dapat talibre ang serbisyo kang gobyerno. Tapos harog kan, di ka mo nakaka-purchase tulos kay ano yan. Something is wrong. Igwa ki problema dyan. Sa laog kan Kapitolyo. Diyan tabi sa po kung anong apod kan departamentong iyan. May charge yan sa PHO. May problema. Dapat ang gutururuan. Imposibleng daing problema iyan. Saan ang nagproblema? Pag nasusog yan, ito dapat ng taong ito, naghihiro ka yan. Pag anticipated mo na din naubusan supply. O kung bakuman, pag naubusan kang supply, dapat igawa ka kigari emergency purchase na pwede mong utangan tulos o anong gigibuhon dyan sa supplier kung ano. Kadakol-dakol kang supplier, wala kaan. Ay, ano ba yan? Dahil palibong ang payo ko ngunya na agahan, na bata, dahil ako nakadarangon yan kisnakan, bata dahil ako nakadara ki biskwit ngunya na aga na pang pagtimo-timon, bata dahil ako nakasapla ki batag ngunya, no maski kamuti lamang. Pakaraya baya tabi nindo mga busi. Aron kan, problema pa kang gobernador yan. Mapod pa kita kan sa gobernador. Pag nakaabot ang sa gobernador, mapod ang gobernador, sa ka mga aksyon. Pwede pala niya. Kundi apod, anday matararab. Ay, nako. Huwag kayong ganyan, Ako kaya, nata daw pag pobre at apektado ta, minalibong ang payo. Malikot, sumiba din namang ayo, yata kayang bumakal tulos kay bulong. Di ba? Good morning, tabi, Madam Milindawi. Gabos tabi ng mga listeners now. Good morning, Madam Milindawi. Duma na lang kamo kay Madam Milindawi. Yan na may mga kidney problem. Di ba? Duma na lang kamo. Ma-advise ang lamang kamo ka. Kung anong gigibuhon ka. Purihin ang Panginoon o aking kaluluwa o Panginoon kong Diyos. Ikaw nga ay dakila. Ikaw ay nararamtan ng karilagan at kagandahan. Ang pinaka-balabal mo ay isang liwanag. Inilatag mo ang langit na waring isang kubol. Amen. Salmo 1:3, 103:1-2. Salamat, mahal na Panginoon. A blessed Wednesday up everyone. God bless us. Salamat, tabi pade. Ara mo na. I love you. Pagkaaga na. Hello. Migo, good morning. Ano, nagabot na? Relax ka lang, Migo. Nagabot na? Amo na, salamat. Ay, very good. Nadali mang giraray. O ano? Migo. Kaya pag-isipan mo na sa 2028. Iyon, mapagalunon man na. Araw kan, marasa, sambulan na warang supply. Migo, Oo. ang apod kayan dati na yung boss kong Tagaligaste. Nagdadagit dito sa mo. Mga spoon feeding eh, sa mo. At ayun na nga ni. Yung sambulan ng daing supply, paano yan? Dapat kaya yan. Maduman si Jimmy sa hospital taon-taon, papatsikong kuman sa Kapitolyo. Migo, araw kaya yan. Oo. Tiga-forecast na nila yan na, o ini. Yan. Diit na lang, dapat mag-purchase na kita. Tama, Migo. Kumbinsido ako dyan si mo. Ako ba kaya? Nagkapot man ako ng mga tao. Dapat araw kaya. Iyo baga. Dapat proactive kita. Aram, pero ang supply dyan, dakol pa. Ay, dito na sa naos. Mag-emergency purchase na kamo. Baka mabusan kita ka. Muda. Aram mo na kung pera nagagamit ka, na pasyente? Yung man, Anong plug? In-out kan, ano kaya, ng pasyente dyan. Oo. Pera ang nagagamit. Ikaduwa na si Pinabil Montidora na may problema yan. Nandiyan sa mga araw ka na sitwasyon. Ha? Proactive ako reactive. At na nga ni, araw ka sambulan na, paano sa mga TOs na nagadialysis, sen mabakal ki 700 ang kada saro na, ano ito? Pupuwitin. Ano ito? Iyo, so, pigtaram na yung Electropuwitin. Salbatana. Pigpapadagit ka na naman, Migo. At na nga ni, pasisidad makapugol kang dagit kung kan init kang payo kung niya na aga. At yan, madadagit ka pa, sigurado sa programa mo nga hapot. Dako na naman ang mahapot. Inquire ka sa bagay. Haro pa ito, nagkapalibong pa sa payo. Sigurado yan. Nagigiliwan na dumaan. Okay, nagpasuruwain na ba? Ayun na, okay. Sige, Migo. Good morning. Salamat. Alright.
regular na program na baga ang possible na ibaso na naman sa administrasyon ni Gob kang since health ang focus ni Gob. Kasuhan kin negligence kahirak man kan mga pobre at ayo na nga ng pigasabit mga pabaya sa trabaho between life and death and situation. Good morning tabi sa imo busing Leonito Gaviria at ayan pigasabit ay. 5:30 na, 5:29. Karen Ala nasa linya. Good morning, Karen. Pagpakod sabi, VPN ito, i-follow up ko bila yun. Tapig follow up ta na bagay yan. Ang sabi, ang hospital, usually ang nagsusolusyon kaan. Buda may beses, may mga isyong sinabing they aramkan provincial health office. Kasi pagkasabing ang hospital, mostly, they tulos minataram sa provincial health office. Buda mostly, ang sinabi, hospital ang nagsusolusyon kaan. Ngunyan, ang talagang pinagagadan ko statement kaan, ang provincial health office, day man nagatao bitin nin direktang pahayag. Dahil, karapin ang ibon mo na dumang kagaray sa ENDA, tapos dumang ka sa GSO, General Services, abuton mo sa General Services, depining araw ka nagtutururuan Latakon taon-taon talaga ako napikon taon-taon. Dumang ka sa GSO, kuwaputuno kung paano ang proseso ka yan. Tapos dumang gare sa opisina kang PHO, tama niya sambulan na, nawara ka yan. Kung ano ka nan, kung head of hospital, anong pigibo ka head of hospital? Di ba? Oo. Tama. Kaya tao dito. Yung assignment mo sa agad taon na. Okay, budak suhiya sa accounting, pigi para harapos kita kang bisinata. Naduman ko na iyon na heya. Anong sabi? Bako man si provincial accountant ang direktang nagtaram, kamay seminar, halagad sabi kan mga staff duman, pinagpuproseso pa. Kaloy-aloy natin. Alo yon. Ako na ano yan, ako kaya na. Manu-manu ang pag-check ng mga dokumento. Alo yun na para sa mga nagsakripisyo kang uminabing COVID. Ang ngayon, natatapos ang hiyangaan. Yaw na sa kwarta na Di nga inagtataw di pikipayag. Di mo inapot ko niya natin sa kwarta. Aputon mo sa treasurer's office. Kung may budget na uday pa, o kung ano sa account sa treasurer. Ano na yan? Para sa tao, kaloy-aloy na pauliton. Sa Siga Memorial Hospital, tapos na palang Henry, so iba. Netaon na nga sa iba na sa iba tadai. Ay, nako. Sige. Yan ang assignment po between 7:30 and 9. Dapat matapos ang dyan na Opo, yung tabi. Okay, sige, go. Nagdahagad nun, formal na paliwanag ang sanggunian panlalawigan ng Albay sa polisiya ngunyan kan Kapitolyo Provincial sa gabos na mga empleyado na dapat magpasiguro muna ng travel order o mga opisyal na dokumento paano man ang mga aratindiran kaini sa luwas kan sa indang opisina. Sa rigorong session kan sanggunian panlalawigan, nagpahayag din siring si Second District Board Member Attorney Melissa Abadesa dahil sa pagkakigkig kaini sa bagong kaaramkan mga personahe asin polisiya sa Kapitolyo na sinabing ganyan talagang pagkakaaram ang sanggunian. Ipinaliwanag ni Board Member Abadesa sa DCGP News na medyo may paulangan asin conflict ang steering na sistema kapag sabing kung may mga beses na urgent asin may importante na mga meeting na may pipaarapudan ang sanggunian, dahil na nakakaaratindir dahil sa kinakapuan mo na mag-secure asin pa-permanent travel order sa provincial administrator bilang pagsunod sa mandato ngunyan kan Kapitolyo. Kung matatandaan depende sa enot niya itong report, ang polisiya ngunyan sa mga empleyado sa kada pag-aratindir ng mga meeting or events sa luwas, kaipuhan ng nasabing dokumento o maski certificate of appearance sa pagsabing ang purpose kaiyan, tanganing mag-reflect iyan sa 8 a.m. to 5 p.m. working hours na talagang may connection sa trabaho ang pinagduruman ng dangal at tindiran kan mga ini sa laog kan tigbabayadan sa ilang oras sa pagtrabaho o ang sinabing babanwasan kan HR ang sa imong naging oras sa trabaho, natural ang sweldo apektado. Yan ang report. Karen Ala, DCGD News. Salamat Karen sa report. Hali dyan sa Alawan. 5:31. Nagdadawag ka mo sa DCGB. Always number one, always at your service. Diba daw kita sa mga headlines si Paring Mar de la Cruz. Standby ka mo sa Bareta na duwang babae po binadilgadan dyan sa Premier Distrito Canalbay. May duwang babae databi na binadil gadan. Ano daw nangyari ta binadil sa babae?
pangyari sa Mauraro. Senior Director Marty La Cruz na muna. Good morning pa rin, Mar. Anong Good headlines? morning, BB. Good morning sa mga kabantabay. Headlines ko niyan, NDRRMC naganda na sa pagrumdum kan Ondas 2025. Philippine Coast Guard todo preparasyon naman sa Ondas 2025. Mantang PTEX, renuso na ka mga paserong mauli sa pag-obserba kan All Saints Day as in All Souls Day sa Nobyembre 1 as in 2. Romualdez sa Cinco, nakabalaan na pampangon sa pagdangog ng Senate Blue Ribbon Committee sa Nobyembre 14. Gobyerno kumpiyansa na makakainganyar pamangiraray in foreign investments. Escudero at Sinontiveros, pinakangtios daw na senador, mantang Tulfo Brothers ang pinakang mayaman. Si Say pa lang pinakatios, Senador? Si Escudero kasi Ontiveros, Pinakatios? kasi sa indang Salen. Salen. Ang pinakamayaman, Pinakamayaman, Tulfo Brothers. Tulfo Brothers. Pero kan magsumitir naman si Mark Villar ang pinakamayaman. Ayan, itong halata masyado. Okay. Rido, kao sa kang pagsakyada nin mga armado sa tipo-tipo basilan sigun sa militar. Mantang sabi kan DSWD, handa sindang magtabang sa mga apektado kan Rido sa tipo-tipo. Mga pulis na i-deploy sa Ondas, minabot na sa sobre 50,000. Mantang igwama nin 27,500 na mga bombero ang ipapawaga sa Ondas. NDRMC, linitaas ng alert status sa maabot na Ondas. Mantang ICI, sigurari na nagpadara ng supina kay dating Congressman Rizal Dico. Di pampang ini sa pizza 11 asin pizza 12 ka Nobyembre. Alright, so yung BP, mga headlines na pagkaaga ito dyan kong PWS Enterprises sa napo sa Mr. and Mrs. Raul and Marisa Caldio dyan sa Oro Life Legazpi City. Basta radyo at PWS sa niyan, ito po sabing konektado kung maskita yung Dr. News Base. Ini po si Martina. Good morning. Thank you pa rin, Mar, sa mga headlines. Newspaper front page. Enot sa morning hirit. Newspaper front page. Enot sa morning hirit. Sige, o ilang tamo na si Pading Mar de la Cruz o kaya si Pading Al sa dagdag na istorya bago pa sa tuyang pag-asa. Good morning, Pading Al. Anong latest? Go ahead. Thank you so much, Pade. Good morning. May awareness campaign na ngunyan ang gobyerno lokal kan Legazpi sa paglakop kan trangkaso. Sa resolusyon na pinasar ni City Councilor Sunshine Imperial, Chairman kan Committee on Health, igagad kani sa mga pampubliko, pribado man, na eskwelahan, mga establishmento de negosyo, mga opisina de gobyerno, transport terminal, mga ospital, mga klinika, asinibapa, na mag-install nin precautionary measures para maiwasan ang paglakop kan helang na trangkaso, flu o influenza sa medical term. Manunatan kaya ngunyan na maskisain, lalo na sa laog mismo kan harong, na haros iubos ang pamilya na nakakamati nin trangkaso. Lalo pa ngunyan na bula na nin tag-uran, expected na lalo pa ining maglalakop. Maging si City Councilor Vince Baltasar, igisip naman ang siring na resolusyon, kaya nasanggunian na lungsod, inuyunan ang resolusyon ni City Councilor Sunshine Imperial, co-authors man, di ba mga pag-iriba, siring kay Consyal Baltasar, Lahara, Rañeses, Valladolid, Lucila, Hao, asin SK Garbin, presente sa sesyon sa hapon. Yan pa rin ang impormasyon. Pading Al, Yep. baka matimingan mo ini si Councilor Lahara. Paki-interview do tabi. Anong plano niya sa traffic situation sa Legazpi? Bako siyang Committee on Public Utilities? Oo, pero Karoon na tabi ini kung saan mo siya matimingan. Anong plano niya sa malalabag ang traffic sa Legazpi? Bako man medyo nagkukan baga, naglalala baga ang sitwasyon. Anong plano niya? Abay siya data. Diba? Timpuan ta and si Mayor nabanggit ng sa Yung nga siguro, panahon na magtagalakaw-lakaw si Kagawad Lahara, magtagailing-iling kan sitwasyon ta. Pero ang business na akong nag-uuli na medyo mga alas 4, alas 5, grabe pa di. Bako karaw-karaw eh. Dapat isipan ni Kagawad Lahara kung nang gigibo niya sa traffic sa syudad o baka i-revisit niya sa traffic code kan syudad.
Kaya basa na Tabako ba na masyadong trabaho ni Mayor? Trabaho ang kansagunian through legislation? sa legislation, no? Di ba? Oo, okay. Anyway, ilangon ta. Okay, so para mientras tabi, pada iyo na informasyon. Alam Mario, thank you. Salamat paringal sa report. Hali po dyan mga tugang sa... Ha? Kasi pindutan ko na wala lagun na. Oy, istoryahan ta ka mo ka traffic na sal... Yan na traffic na. Garimay pa. Bako lamang, garimay may problema kita sa Legazpi. Siguro si Kagawad Lahara, busing, dapat gano'n siya, nagtagaluwas-luwas ka, pigiling mo ang sitwasyon mga bandang alas 5, alas 12, yan ang mga alas 7. Siguro sir, nagtatagaluwas ka dapat. Yaning mailing mo ang sitwasyon kan mga palibot sa palibot kan syudad. Nag-iikot ka kayo tabi sir. Nganing makaisip ka, nung gigibon mo sa traffic mo, dapat paano may masasuggest kay Mayor, may convene mo ang problema, ang ano yan, Legazpi City Traffic Consultative Council. Di ba? Ay, sige. Sige. Jomar, madali lang, Jomar. Sabi kang texter ta. Garing yung mainit ang kaldero mo niya na. Di ka na minit ang payo mo na pinuna ni Jimmy pagka-aga-aga. Di ka na uminit ang kaldero mo na pinuna ni Jimmy. Gari, talaga nagkamali siya. Ako, ani ba gari, basta sila minaturo ko dyan. Gano'n nag-i-receive na. Gari, kuro lang na ang kuro lang. Gari, then nag-i-receive ko ng gigiribon para sa kapag-anan kang publiko. Relax na relax kita eh. Di ba? Toto, babalikan ta dyan na 7:30. Papayawan tamo nangon yan. Tangani na, ano ini, makabilo kita taod-taod na. Gari nakakamali siya o kan ibatang mga local officials. Gari masyado ng kwan, masyadong relax buda, ani batang mga yaon sa mga department heads na kwan. Gari sige na santar. Excuse me po. Pati ugaring sa Pag-asa. Sisilan duty ngunyan sa Pag-asa, di. Alat. Sisa daw ang duty ngunyan sa Pag-asa. Madali lang, Jomar, dahil ka magiro dyan, Jomar. Abangan nito ang report ni Jomar. 20 babayi, binadil, gadaan sa Tabaco City. Pag-arog kan, dito na, lima din babayi, binadil, gadaan. Sa Tabaco City, yung kay Jomar ang detalye po, sandali lang, tapusin ko lang ang segment ko, para dyan sa kamugtakan kang panahon. Pag-asa, good morning. Good morning, sir. Masyado kang mainit ngunyan. Relax lang, sir. I love you. Si sir. Ultimong Hello, Pag-asa. What? Name. Paano na kita kay ni Noel Manalo? Hello. Morning. Habang nalilipot ang panahon, nag-iinit ka ba? Basta sabi kang Pag-asa, malipot na nga ang panahon. Inda? Yan ang observasyon mo. All the way, amigo. Yung mailang traffic sa syudad, ano nang pagigiribo ka ini na mga kagawa, sus ko, patawal-tawala kita. Gusto ting lugar sa Legazpi. Ata na. Bakit pa magmotor ka na sana? Ata na. Parang oran man lugar ng oran. Ora nun baga? Kaya nga Imagine may tam na para ko haling Marison. 5:15 kayo. Nakaabot ako sa Harong, sa Washington Drive. Alas 7:30. Tapos grabe sa rabatan kan traffic dyan sa may Old Airport. Gabos na nga ni Migo, maski di sa may lapan doon sa Bugnaw. Daing pulis, may pulis duman sa may UST. O di daing pulis sa may palaog sa Old Airport. Kaya mga... Dracula ang pating auto. Hello? Hello, good morning, baby. Oh.
Uni pantay si para ninda. Oh. Uni bagaong bagong tinampulig diyo sa may gilid kang UST. Nasaro pa yan. May mga nagralaog na dyan, kasuwa po, nahiling ko dyan, may nagralaog na dyan, na may napundo man sa gitna kang yawa, breed. Ang pagkasabot ko dyan, Bigo, gari one way yan. Dito man nga naram, dapat... Di nga ko nga, kata one time, nakaagi ako dyan. Sabi kan, sabi kan, one way nga yan ini Nga ko, paano mo naraman, basta gari nga one way ini. May nasabat ba na nga kami kong tricycle, salbatan na bako nagkagit-gitan kami naman sa tao kan Tinambo. Ba't di ko aram kung one way yan o two way yan. Sa Newton ba, di pwede magsabatan, ano bang auto? Correct. Duman sa pinakapuro baga, luwas duman sa may pigirahin na tulay. Tama ka. Duman sa may utong, sa may building duman na, kwan. Sa Newton man, di ko aram kung pwede magsarabatan duman, dahil karatula. Iyo nga ni, dapat ko tanjang BP, kung niyang pasanap, suggestion lang ini. May karatula ko tayo na, one way, two way, whatever, iyan, nagkanilingawa na. Pako sa na BP, dahil ka magwala, nabiyaw ka sa tao kang tulay, mawala ka. O saro pa, halik kang tulay, halik kang bunot, ma-left turn ka, salbasan. Ikaw mo kan magiriwal dyan. Madayaw mga dyan ng bottleneck. Oo. O, kasubanggi, alangan man na grabe na, o, ang iba pati, o, dahil man nagbibigay. Indak. O, ngunyan pa sa yan, si siya na kagawan, si Lahara. Oh, aradalan ako ta ninda yan. Open road na baga. Na dapat kan, anda si Paraon niya na. Ata na. Ako lang ang alternator og tadigdiyo, kaya lang ang pinaka-problema tadigdiyo, BP. So, totoo lang, disiplina ka driver. Number one. Okay. Imbis na magtuo ka, uli ka makatuong bigla, may nakaparada. Ata na nga ni. Di ko aram kung hali ka duman sa bugtong, di ko aram kung pwede kang magluwas dyan. Kung hali ka dito sa US, di ka, one time, nakashoot talaga ako, uminagi talaga ako, tatinuyo ko. Tinisting mo ba? May nasasabat akong auto na Fortuner. Dako lang ang Fortuner. O mas... Maringan ito, may gate duman na open sa may kanto kang garusa. May gate na pwedeng gumilid kiniit. Ayo. Oo. Sa kabaga. Dito, kita baga BP, dito kita nasasabutan ng tao. Binukta kang alternator dyan. Saro man siya na, ang bihikulong magkalaog. Ata na nga. Dahil ko alam kung inda. Tataw, sayon ta daw yan. Ano ba, BP? Maringan ita. Sula akong nag-drive na may, di akong kairiba. May pinikap ka. May pinik up na latoson tagang salbatanak. Okay? Sige, salamat, BP. Bye-bye. Di ba? Nako, di ko masabot na kung one way na tinampungin. Ano? Inda. O sandali. Sa pag-asa lugod kinatbirits na lugod. Ngayon na, talab ko na si Jomar. Hello? Haliyon man niya panaog mo si Jomar kang report na kwan na may binadilgadan sa tabako. Madali lang po. Di man kikalaban si Jomar. So, naman sana siya. Madali lang. Oning saraw na pag-asa line. Gariban. Good morning, Miss Alexis. Good morning po. Ikaw pala naka-duty ngon yan. Ba't ang tagal mong sumagot doon sa kabilang cellphone? Ay, may kauron ako, sir. Pero nailing ko po na nag-upload ka mong duwang beses. Ari nang nainot. Siya o ako? Ay, siya po. Siya? Opo. Sige. Pagbigyan tayo ka. Nainot siya, Opo. Sure ka? Opo. Baka ayaw mo nang akong sagutin talaga. Ay, siyempre, pag automatic na pag DZGB ang nag-upload. Lalo na pag? DZGB ang nag-upload. Pero, sabi sa ko ni Ano ang sabi? Melvin. Ano sabi ni Melvin? Habo mo na akong Kauronon? kaulay. Opo. Di anduda ko talaga. Bumakusin bagon mo yan. Baka nagmuto-muto ka. Ay, daiman. O sige na nga ni.
Sige na, ano ang latest tabi? Go ahead. Opo, para sa ating latest forecast, ngunyan na aldaw, ang Intertropical Convergence Zone ang nakakaapekto sa Sorsogon at Masbate na nagadaraning mapanganurong kalangitan na may mga kalat-kalat na pag-uuran as in pagkikilat at pagdaguldol. At the rest of Bicol region naman, sa Hanyato na partly cloudy to cloudy skies na may mga isolated lang na mga pag-uran at thunderstorms ang mamamatian gawa ng easterlies. So, ang tigatayang agwat ng temperatura ngunyang aldaw ay posibleng umabot ng 26 to 32 degrees Celsius. Sa ngunyan, para man kitang tigbabantayang low pressure area ito sa ating pag-asa monitoring domains. And ayun po sa ating latest forecast. Ini po si Alexis Roy Vivar ng Pag-asa Legazpi ang nagbabarita. Stoy, hanggang no rin ka dyan, Madyo, titabi. Ay hanggang Lunes. Lunes, maray Opo. ta. Halawig-halawig kitang, pero may kaaga mag-duty hanggang Lunes. Ay pangbanggi, pero naabutan ko man so morning na pag-forecast. Okay. Sa kwan, Saturday night, kumusta ang panahon, tatabi? Kwan baga, Sa Saturday man po. undas baga. Opo, bali tig-expect naman kan arog kaining weather conditions until in the next 5 days. Okay. Udi, medyo mauran-uran, medyo bako man masyad. Arog lang ka ng sitwasyon sa Sabadong Banggi. Undas. Opo. Oy, di ka magpara, tubod-tubod minsan kay Milvin, ha? Opo. Baka chismis ang pingsabi ka ito. Opo, nagpakumusta da po si VP Henry. Tapos sabi niya, abo ka na daw kauro noon. At kay nga paminsan di ka magtaga-tubod, pag naghaputom na akong totoo, ha? Opo. Sige, salamat, David Sige Miss po. Alexis. Alright, bye-bye, thank you. Yugo-yugon mo yan. Si Pramit. Yugo-yugon mo yan. May 2 babae binadilgadaan sa Tabaco City. Jumar, ano nangyari? Salamat, BP Henry. Good morning sa mga panantabay. Tama yan, 2 babae ang binadilgadang kasubanggi. Digdi sa Tabaco, ang insidente nangyari alas 9:40 ang pagkabanggi. Digdi sa Purok 4, Phase 2, Barangay San Roque, Tabaco City. Sa informasyon na nakuha kan DCGB News, ang biktima na gadan on the spot sa tama ng padil, si Nerissa Pagal Manlangit, 35 years old, kan San Roque. Ang sarupang nagadaan na babae, na dinara pa man kuta sa ospital, pero pag alas 11:15 kasubanggi dineklarar na kadan kan doktor matapos na dahil na makarecover. Iyo si Daisy Belches Barateta, 30 anyos. Basado sa impormasyon na nakuha kan DCGB News, ang insidente nangyari matapos na ang suspect na nakuha sa pangaran na Luis, 43 anyos din soltero, nakikipag-inuman sa iyang mga amigo, duman sa harong kan sa iyang tugang mansana na si Richard. Pero habang nagiinuman, inagdakainin ni Luis susarong amigo. Musna nga ya ibahin na ako ta ma-score nga ya kitang shabu. Di maninda ining biktima, susaro sa mga biktima, di maninda na nakikipag-inuman man duman sa sarong-harong, nagpirit na magbakal da aki droga ining suspect duman sa biktima. Abo man kan biktima dahil dati nawan
man na, wala man niya kukaan. O manali, so, suspect, buda so amigo, malibong ang payo. Binurot kan badil, nagbunot ki badil so suspect, BP Henry. Garo inabangan so biktima, nagkataon na susarupang biktima man na babae, nagdulok man duman sa talagang target kaining suspect, nag-istoryahan, buda sa witness, biglang duminulok sa suspetsado, pinaputukan sa sudawang babae, pinaputukan sa pandok daw mismo sa payo. Kaya Rakma. Dangan, tuminigaya na itong doa, sabay dulag kan suspect, nagresponde man sa mga autoridad, so mga tao, dead on the spot ni Sinerisa. Si Daisy, comatose, pero nagadan manggiraray pagkalapos kisarong oras, o dengan isarong oras, nagadan manggiraray sa ospital. Padagos mo niya na hot pursuit operation na pinagigibukan tabako PNP. Naiko. Kontradigdi sa suspect na si Luis, na armado kanday pamaraman na kalibring badil. Dahil kung nakuha ko report, data ram kung anong kalibre ang ginamit buda kumpiraan tama kan mga biktima. Pero nagluluwas malinaw BP Henry, bako man talagang sumaya i-eliminate ang mga biktima, nagkataon duman sa investigasyon, gusto lang magbakal kidroga, susaro, susupe, dahil pinabakalan kan biktima. Ay, nako. So, sundong mo niyan, BP Henry, diretso ang investigasyon. Iyan, so, nakuha ko pa lang na initial na investigasyon na pinagigibukan tabako PNP. Dahil niya ito makakaulay pa si Chief of Police, Police Lieutenant Colonel, si Sir, na dagkarilihong ko na tugutukaran, ni si Opita, o ito puminasiring o na sa Pier. Sa pigasikaso. So, sa ngunyan na yan na tabi BP Henry, ano yun kita digdi sa ipaturok ang pulisya kan tabako, sa samo-samo tapos o gabos na informasyon na pwedeng makuha dapat sa bagay na yan. Kaya bibigyan informasyon, Jomar Bien, DCGB. Sus kung pangyari sa maaba. O sige, ganito detalyihon tadaw yan. Kimaray may kinaraman po dyan sa duwang babae na binadilgadan din sa wrong persona. Dahil lang po sa pag-alipiga-aliga na mabakal din siya po. Sabi kan texter ta, si Councilor Boots Lucila po ang chairperson kan Public Utilities. Napudang ko kaini si Councilor Boots kanuminaging mga simana. Gari siniperate sa Public Utilities buda. Anyway, inapot ko si Councilor Boots kaini. Na-mention niya si Councilor Lahara. Anyway, sige, ihusay ta yan. Kaya si Councilor Lahara so na-mention ko kasabag. Anyway, maski gayon, sisay ang konsyal na in charge na. Kung konsyal ka sa Legazpi, pag naglakaw-lakaw ka dyan, pwede kang makaswestyon during session regular sa say mong mga pag-iriba na hilingon ang sitwasyon bilang parte ka kang Legislative Department. Diba? Sige, salamaton po rin sa texter ta. Good morning, Sir Henry. Dapat kaya sa hali UST dyan mag-agi, one way talaga po yan. See? Pag hali kang UST, one way talaga, di ka pwede magluwas. Kung hali kang UST, one way ka, pasiring duman sa may ibong. Yan, nasa lit na tinampong yan. Sa gilid kan salong. Sige po, one way tabi yan, bossing. Sabi ni Bossing Leonito Gaviria. Ayan sige. Ipakwanta yan ipailing tatabi yan Regardless yan sa chairmanship sa public utilities. Kundi ako nasasala, gari na apudan ka. Basta sa kagawad bo, sinapudan ko. Basta Kunyan naman mention niya si Councilor Lahara regarding. Anyway, tod tabi, ihusayon ta sa 7:30 to 9 para ma-interview taan public utilities para maadalan ang traffic situation sa Legazpi. Good morning, Tabi. So student mo baga na VM na daim manag ano simbag na
Jarin, yung pala naman ang ganda di. Sige. Sige daw, pasadahan tayo na dyan 7:30 to 9. Kadakol kitang mga dapat na, kanan, pag-iristoryahan. Na dapat tabi matapos na. Joshua Bino, nasa linya. Good morning, Joshua. Hello. Yes, Pipi. Good morning. Good morning. Go. Good morning sa mga paraantabay. Sa dagdag niya tong bareta, magiging puti at gray na sana tabi BP Henry. An mga pintura, kan mga public edifice sa munisipyo kan Daraga Albay. Halimbawa kan BP Henry, an mga barangay hall, asin iba pang mga propriedad na pagsadiri kan gobyerno, partikular na kan local government unit. Initabi BP Henry matapos na dagos ng maaprobaran sa Pantulo, asin huring pagbasa kan sangguni ang bayan kan Daraga Albay ang pinagpropuesto na anti-EPAL ordinance na pinag-sponsor ni Konsel Attorney Ayan Makasinag. Nagkaigwa ni na burutohan kasudma kung aprobaran o dai ang nasabi ng ordinansa, asin sa boto na 5 na yes, asin 4 na no, dagos man giraray na kaysa formal asin naaprobaran kan sangguniang bayan ang nasabi ng ordinansa. Susub sa ordinansang ini tabi BP Henry, dapat neutral color ang gamito na pintura kan mga propriedad na pagsadiri kan gobyerno dyan sa Daraga Albay, lalo na mga barangay hall, mga bihikulo, asin iba pa tabi BP Henry, siring man, dapat wara nin mga nakabugkak na pangaran nin politiko. Ang mga barangay hall na dapat i-repaint, titawan sinda nin 2 taon para makapagpa-repaint nin kulay kan barangay hall. Dapat ang gagamiton neutral color siring sa puti asin gray. Sa ngunyan, matapos maaprobahan ang nasabing ordinansa sa lado kan sangguni ang bayan, ang masunod na proseso kay ni tabi BP Henry susug sa pagkipaguro niya to kay Attorney Ayan Makasinag, masararo manini sa pag-review kan sanggunian panlalawigan kan Albay, asin na kung dainin mahiling na problema baka maaproban man tulos ini sa sanggunian panlalawigan, ibalik sa sangguniang bayan kan Daraga Albay for implementation na tabi BP Henry. Pero sa ngunyan na naaprobahan pa sa ini sa sangguniang bayan, hahalaton na ma-review asin matapos ining hilingon kana sangguniang panlalawigan di sa probinsya kana Albay. Kung halimbawa ma-realizer na ang nasabi ng ordinansang ini tabi BP Henry, kay puwan ang wag taga-Ruhinguwa kan mga barangay official na maghanap ang disponer nin pampa-repaint kahit sa indang mga barangay hall tayo BP Henry sa kulay na puti asin na gray. Asigon kay Attorney Ayan Makasinag, mayor na katuyuhan ka na ordinansang initabi BP Henry, iyo an wara na nin mga kolor-kolor politika dyan sa Daraga Albay, lalong-lalo na sa mga propriedad na pagsadiri man sa na gobyerno, siring man mas makatipid ini sa parte ka na gobyerno, maski si man ang magsalida kaya magtukaw na mayor, dahil niya gamiton an sa iyang kolor na pampapintura sa manlain-lain ng mga pagsariri kan gobyerno, kundi mamantinir kay ni tabi BP Henry ang neutral color na puti asin Si saan gray. mapapintura kan mga property na ang kang gobyerno? Halimbawa sa barangay hall, sa barangay sindang disponer hali sa barangay pan duman sa kuhaon sa pang pa-repaint, pero epektaong talaan tabi BP Henry para bako medyo masakit within 2 years. Ayon. Sisay ang anong pinalidad pag di nagsunod? Pinalidad BP Henry may dahil ko lang naapot exactly. Sa ordinansa bagaan, pag ordinansa may pinalidad dyan, di ba? Dahil ko lang naapot exactly, so kung gura na so pinalidad BP Henry. Buda sisi ang pipinalisaran? Halimbawa, Si kapitan? O so konsyal? O so konseho? so konseho tabi BP Henry, halimbawa sa laog din do, halimbawa ma-implement ang ordinansa sa laog din 2 taon dahil sinda makapagpa-repaint, violation na to BP Henry ka na ordinansa. Okay. Ang papanimbagong duman sa mga involved officials. Ayan. Okay. Sige. So yan BP Henry,
na naging resulta kan sesyon kasoon ma aprobado sa Sangguniang Bayan Candaraga Albay ang anti-EPAL ordinance parte kan proseso halaton ang pag-review kan Sangguniang Panlalawigan. Good boy sa mobile, Tos Popino, DCTV. Salamat. Si Councilor Lahara na po, Chairperson kan Public Order and Safety. Pwede pala na magtabangan si Councilor Lahara. Buda si Councilor Butch. Kung sinang dua, Public Order and Safety. Ang traffic, magkakasarabay ang safety. Di ba? Diba? O, salamaton po din sa nagpaabot ka din. O sige, ipapahanap tayo nito daw na Councilor Lahara or Councilor Butch Lucila. Public Order and Safety daw. Sabi kan sa tuya na kachat mo niya na pag-aaga. Salamaton po, ma'am. Sa sa chat tungkol sa chairmanship ni Councilor Lahara, Public Order and Safety pala si Councilor Lahara, ha? Okay? Tama, ang traffic baga, involved yan ang safety, di ba? Di sinang duwang kaurunon sa sabi, taon lang. Alright? Sige! Paningit sa morning hirit. Paningit sa morning hirit. Yan po dyan si Shara Maileron. Good morning, Shara. Good morning po, Bibi Henry. Asin sa to yung mga paraan tabay. Aram daw nindon na may sarong aldaw sa sarong taon na nagiging silensyo ang bilog na nasyon kan South Korea. Ini para tawandalan ang pig-aapod nindang sunyong o ang College Scholastic Ability Test, ang pinaka-importanting college entrance exam sa nasyon kan Korea. Sigun sa BBC News, bilog na nasyon kan South Korea ang nakikisumaro para makapag-concentrate ang mga estudyante kung saan mantang ginigibo ang 8 oras na examination para mientras na pigpupundoan pagpalayog kan mga eroplano, mga patrabaho sa construction sites, mga operasyon kan bangko, mga opisina, asin iba pa, magin ang mga military trainings ang papunduman. Dahil anta para sa nasyon kan South Korea, ang sunyong ang bako lang basta exam. Kundi inipig ko konsiderar na sarong national event asin simbolo nin tiyaga, asin dedikasyon kan mga kaakian sa South Korea. Iyan po, Bibi, ang paningit sa morning hirit nyo na aldaw ng Miyerkules. Ini po si Shara Maileron. Talaga? Marahay na aga. Talaga? Sabi pala sa Korea ni South Korea. Kita di nag-i-exam na antrak nag-aaragi pa. Mga maribukon. Thank you, Sarah. Good morning. Pakigreet po sa family Aringo everyday nakatutok sa imo. Mogmahon kapin mi sir from Aringo family ng Kope Village Anislag Daraga Albay. Good morning. Naulian ka sir kan makahuron mo si Miss Alexis. Medyo nauli-ulian ako. Aha. Good morning, Tabi. Happy birthday. Morning kay Benji Dapugi, Manay Agnes Mape, Melanie Agarin, Amada Esplana, Rachel Capili Asejo, Cora Rialubit, and Ophelia Maravilla. Alright, good morning po. Good morning, sir. One way po yan na sadit na dalan sa may UST. May signage duman sa dulo, kaso pasaway ang mga driver. Ayun, one way pala talaga to Sige po, salamat. Gariman sana nag-ikol-ikol ka na naman, idol. Masyado ka. Puro aldaw na problema ang traffic sa Legazpi anywhere. Iyo nga ni, dapat inengaged ang saro sa agapan kan Public Utilities and Order. Yan duwang committee ba? Si Kagawad Butch Buda, si Kagawad Lahara. Salamat, Tabi. Salamat na pinpoint mo po ang traffic situation sa Legazpi. Lalo na po sa Kabangan, grabe ang traffic pag lunch. Nailing mo na. At ayun na nga ni. Kaso hapon, naguli akong alas 12 tama, 11:30. Grabe. Talaga. Gari ang hiling ko, kulang lang ki-enforcement na na tultul buda. So, kung paano magkaigwas ki-synchronize ang traffic flow. Dapat Good morning, Tabi. Councilor Lucila po ang chairperson. Alright, sige po. Salamaton. Hanapon tayo si Kagawad Lucila taod-taod. Ang transport tabihin si Councilor Lucila. Okay, sige po. Thank you. Pabati po sa family J. Duploso na si Jamila Jessa Melody at sa Duploso family digdi sa Bariis nakikinig sa'yo at Cantonio Emily Dolot ng ilang Pilar Sorsogo. Salamat po.
Good morning, Henry M. Igwang budget po ang heya namin. Check na nga po sa sangbulan sa accounting. Pakitabi, talagang pigpapaaloy ninda. Ika po ang pag-asa mi. Sobrang aloy na po yan. Tapos ngunyan, pigpapaaloy-aloy pa. Pakitabangi po kami na ma-release ang heya mi. Sige po, tadaw na, iapuntanaan sa gobernador. Tangani po na, buda subulong dyan, sa report ni Jimmy. Pag nakuha na ni Karen tabang mong istorya kayan, ha? Unin naman tabi kami pakipalap tabi kan heya mi sa accounting. Dakulon ang text tungkol sa heya sa Kapitolyo. Good morning, Henry M. Nahiling takabaga kasuhapon, maugmahon ka, na yaong ka sa LCC. Iyo man ang nagpa-LCC sa kasuhapon. Pero dahil man ako nagparangarak ka kay Sulo kasuhapon. Ang misis ko, sandali. Alright, pwede po magpasiring kadigdi sa tabako sa dyan na hapon, may ipahiling ako sa imong isyo. Anong isyo daw yan? O sige po, arog na lang po kayo ni, ha? I-text mo na lang po sa ko ang issue mo sa tabako. Ipurod ko tabi kay Jomar. Medyo mahal-mahal na po ngunyan ang krudo. Ipurod ko tabi kay Jomar. Iyo po. Ako po i-text mo na po, ipa-investigaran ko, ha? Happy birthday po kay Kagawad Joel Boy Tison, Cambason, Tabaco City. Salamat. Kanina nagtitipid ka na. Dapat gising ang traffic chair sa panahon na ini. Yan, ha? Good morning, pabati po, happy birthday kay Bing Abalon, kan Enforcement Division DNR. Happy birthday po. Salamat tabi. Okay na to. Sige. Si Ate Tess Openya. So kung nahiling na text mo niya na aga, sandali. Ate Tess. Happy birthday kay Bing Abalon, kan Enforcement Division DNR Region 5. Ayun, yung pala kanina, ha. Advance happy birthday kay Duke Creek Isip. Marinaga tabi Duke Creek, happy advance happy birthday po sa imo, ha. Enjoy your birthday. Ang mga balita po susunod, makalipas lang kaining nagkapera, ha? Mga tugang na mga patalasta sa sendo pong programang Morning Hirit, digdi po sa DCGB. Si Henry Maceda, ang lalaking hindi inuumaga. Your partner in the morning. Mga tugang, abangan ta ang pinakabagong programa digdi sa DCGB Radio. Ang programang mahatod ng mga impormasyon, mga istoryang kapupurutan ng inspirasyon na naidulot kan pagtatrabangan ganing maiangat ang pagkabuhay kan mga Bicolanong paraomang benepisyaryo. Mag-iribahan kita, alas 10:30 hasta alas 11 ng pagkaaga. Magantabay, asin maghinanyog sa kape, asin paretang agraryo. Yolo Pascual po. Sa ubo at hika, may Plemex Forte Syrup and bottles. Pero para sa ginhawang kailangan agad, may Plemex Forte Capsule and Blister Pack. Madaling bitbitin, kayang ibulsa. Gawa sa natural na lagundi na tumutunaw at nagpapalabas ng plema. Convenient na, ginhawa pa. Plemex Forte Lagundi and Capsule. Basta lagundi, Plemex. Easy! Vitex Segundo L is the generic name of Plemex Forte. If symptoms persist, consult your doctor. Pag acidic ka, magkakasakit ka. Paano mo malalaman na ikaw ay taong acidic? Madaling mapagod at manghina, sakitin. Maraming aray sa katawan, organ failure. Madalas magkaroon ng mga infection, virus, bacteria, fungus, parasites, cancer cells mabubuhay sa iyong katawan dahil ikaw ay acidic. Address your acidity, you will address your ailment. HCI Power Trio, CMD, CPF at Cell Bio Juice. Kontra-acidic, iwas sakit, pampalakas, pampasigla, pampalusog, pampagana, pampaganda, pampagwapo, pampatalino, pampahaba ng buhay. For more information and free health consultation, visit CMD office at 2nd floor, room 208, PBLB Building 2, Peñaranda Street, Legazpi City, in front LCC Supermarket at Top Denver's Computer Shop. You may call or text 0939-904-0717.
Radyo Balagon Kaito, DCGB Ngunyan, Anainot, pirming nanginginutan. Always number one. Always number one. DCGB, 729 kHz. Enot sa Bareta, Enot sa Gabos. Always number one, always DCGB, oras alas 6:14. GB News Express. Mga baretang may init, madadagog na sa Morning Hirit. GB News Express. Mga baretang tinipon sa DCGB News Center. Ini ang mga baretang totoo, sigurado, asin garantisado. Ngunyan, puya ang sa indong tagapagbaret. Headlines kan mga bareta, Governor Noel Rosal opisyal lang nanumpa bilang chairman kan Bicol Regional Development Council. Philippine Coast Guard District Bicol naka-heightened alert status para sa undas. Sa lado nasyonal, NDRRMC naghanda na sa pagirumdom kang undas 2025. Escudero asin Hontiveros pinakatios na senador mantang Tulfo Brothers ang pinakamayaman. Sa ibang nasyon, Turkey yinugyog nin magnitude na 6.1 na linog. Business News, balor kan piso kontra dolyar. Lalo pang nagbaba. Health News, kausa kang UTI, aramon sa mga eksperto. Detalles kan mga bareta, mga tugang sa lado lokal. Nagsumpa na si Albay Governor Noel Rosal bilang pamayo kang Regional Development Council o RDC Bicol. Kay banya, sa sayang agom na si former Legazpi City Mayor Geraldine Rosal, Department of Economy, Planning and Development, o DepDep Bicol Regional Director Edna Cynthia Berses, asin ang 2nd District Representative na si Congressman Caloy Loria, ang oath-taking pinanginutan ni Bic Regional Trial Court Branch 7 Presiding Judge Aileen o Alim Almeida. Matatandaan, October 16 kan ipalawas ang appointment na pinadara kay DepDep Secretary Secretary Arsenio Balisacan hali sa Malacanang na pirmado ni Presidente Ferdinand Marcos Jr. Matukaw bilang RDC Chairman si Rosal sa laog ng 3 taon kasabay kan sa iyang termino bilang Gobernador Canalbay. Inan ikaduwang pagkakataon na masilbing chair kang RDC si Rosal kung sa nagtukaw ang opisyal na kaparehong pwesto kan taon 2022. Dagdag na mga bareta sa lado lokal, yaon si Jomar Bien, kasabay si Police Lieutenant Colonel Cirilio Kang Tabaco, PNP. Thank you very much, BP Henry. Tama, BP Henry, makakaulay niya tungon yan si Police Lieutenant Colonel Edmundo Cirilio Jr. and Chief of Police Kang Tabaco. Permaron ta sa iya itong sa mga naipaabot niya ng impormasyon kasubag na naipaabot niya itong impormasyon may connection sa duwang babaeng bidadilgadan kasubang gidigdi sa siyudad ng Tabaco and kung may mga dagdag na detalye maraman ta sa iya. Sir, live kita sa DCGB Legazpi, nasa ibong na linya si VP Henry Maceda. Hello, Sir Colonel, maray na aga po. Yes, Sir Henry, maray na aga man po sa imo asin sa imo mga tagapagdangog. Opo. Sir, pwede po makuha ang detalye kung paano po nangyari sa pambabadil sa duwang babae po kasubanggi? Go ahead po. Opo, around 9:58 po may nagapod sa station, nag-inform na igwakin nangyaring shooting incident digdi sa 4-4 Phase 2 kang San Roque, Tabaco. So, nung ma-receive po ang tawag, niradyohan agad yung mga malapit na patrollers at nakaabot agad yung ating mga tropa doon sa pinangyarihan ng krimen. Opo. So inabot, pati nga po ako mabilis din nakaresponde kasi malapit din ako sa area may event dito sa may Kinal So natakbo rin agad natin. So inabutan natin yung dalawang biktima, dalawang babae ito. Nakahandusay na doon sa alley. I see. Ano pang nangyari, Colonel? Ba't nangyari po ito? Yun nga po ang based doon sa mga initial interview natin sa mga taga doon. May binaril sila. Tinawag yung dalawa, lumabas, paglabas, pinutokan na. Dalawang putok. Tag-isa sila, pareho sa ulo ang tama. Opo. Ang suspect po, saro lang katawo, sir? Bali, may tinitingnan tayong mga persons of interest, So, Opo. bali, dalawa ito. Opo. Pero isa lang ang pumutok. Opo. Ano po ang motibo kang suspitsado? Sa tinitingnan po natin ngayon na lumalabas ang motibo drugs related.
drug-related. Drug-related. Oo. Paano po sir na kung okay lang po na mabanggit, kung hindi po okay lang, baka makakuha kami, maka-epekto yan sa investigation ninyo. Pero paano po na-trigger na yung suspect barilin po sa dalawang babae? And po hindi pa tayo makapagbibigay talaga ng very specific na basta ito po ay drug-related. I see. At yun nga, tinitinan natin yung mga personalities dito na involved, both ang victim and suspect. I see. So, suspect, sir, kumusta po? At large ba ang suspetsado? Opo, at large pa po ngayon, pero naman na natin. So, continuous pa rin yung at pursuit, kasi simula kagabi, naghahanap na yung ating mga tropa. Hanggang ngayon po, diretso pa rin. Opo. Ano po, Colonel, na badil ang ginamit kang suspect? Base po doon sa nasa 9mm. 9mm? So tama po sa duwang babae. Kumusta? Saan po so tama? So, pareho po sa payo, Susaro. Ay, nako. Digdi sa may Pandok, Susaro, digdi na sa may Angom. Oo. Ano po ini? May agum na ang duwa o pareho po? Kumusta ang kuwan kayo ni? Status po kayo ni? Civil status? May agum po. May agum ni si Susaro biktima. Susaro single. I see. Magkapera po sir ang edad? Susaro 30, Susaro may agum na. Susaro yung single 35 years old. Ay nako, okay. So ano pa po sir ang apera kan drug related issue yan? Iyon sa pinakaanggulong na hiling po ninong hanggang sa ngunyang tabi, Colonel, ano? Iyo po. Opo. Sige sir, mahalat po kami kaniba pang detalye kayan unless po na may hapot tabi sa mo si Jomar. Jomar? Okay, thank you very much sa COP sa nako niya to. Yan tabi BPN na kumpirmasyon na drug-related drug-related mananggad. And basado duman sa nako niya tong information mismo duman sa area sa Purok 2, Purok 4 kan San Roque, Tabaco City. Ang mga biktima si Daisy Barateta at si Nerissa Manlangit na parehong nagadan katubang makatapos ang insidente. Padagos ang pinagigibong hot pursuit operation ngunyan kan mga pulis na duman sa suspect na identified naman actually ninda pero day man ninda piga paluwas pa to pangaran. Opo. Yan yung mga follow-up. Jomar Bien. Salamat Jomar sa follow-up report. Hali po dyan sa Tabaco City PNP. Mientras tanto, naka-heightened alert status para sa Ondas 2025 ang Coast Guard District Bicol po Oktubre 30 sa Nobyembre 4 ngunya na taon. Sigon sa ipinaluwas na anunsyo kang Coast Guard District Bicol na pinamayuhan ni Commodore Ivan Roldan, nasa 450 personahes kan ahensya ang naka-standby para sa deployment tanganing mag-asistir sa passenger management, crowd control, vessel safety, inspection as in emergency operation. Ang lakdang tanganing masiguro ang epesyenteng paghiro kan traveling public sa obserbasyon kanundas. Apera kay ini naka-preposition daman ang siyam na mga land assets as in 17 na water assets na preparado sa tulos na mobilisasyon bilang suporta sa operational activities kan distrito. Mientras tanto, padagos man ang pagkondusir kanahin siya nin joint monitoring as in information dissemination activities kaibahan ang Philippine Ports Authority, Maritime Industry Authority, lokal na gobyerno as in PNP tanganing masiguro na marahayang operasyon sa mga pantalan as in kaligtasan kan mga pasahero sa long weekend. Dagdag mga tugang na mga bareta sa lado lokal. Report kasabay si Jimmy Nasalita, patrabaho sa road widening sa Morera na mamalisyahan na barudon ang dalagan kaini. Uya po ang report. Na mamalisyanan patrabaho kan tinampo digdi sa pasakat na tinampo sa barangay Morera, barudon ang dalagan kan trabaho sa actually dahil pangani nag-widening, nagdidiki pa lang digdi sa mga gilid kan tinampo sa ngunyan ang problema sa sobrang mga lubak-lubak man tinido pa man kiraray ang pinagsasaparkan mga biyaheros motorista na nag-aaragi digdi harararo mo na ang talbong kan tinampo ang obserbasyon sa pasakat sa tinampo kung arin okay palugod
itaas na parte, pababa naman duman sa lower Binugsakan, na kalsada, iyuan pig re-block, alagad ining barangay Morera, na pig para reklamo na kan mga nakalis pang mga aldaw, pig para lihis-lihisan sanakan patrabaho, kung kayaan mga motorista, mga drivers nin mga darakulang lunadan, iyuan nagrereklamo na sa pagsabing balik sa dating problema, an magabat na traffic lalo na kung na rush hour. Tangunyan, dahil maintindihan sa kunata haluyo ng reklamo ini, mismong sangguniang bayan nagresolusyon na address sa DPWH region, asin mismo sa DPWH secretary, na tawan prioridad ang pasakat na tinampong ini, dahil ang iyo na nagkakausanin matinding traffic sa lugar na ini sa barangay Morera, alagad gari pasipara sa naman, ang manungod sa problemang ini na ipinag-address na sa DPWH Secretary Uduman sa Central Office. Mga dagdag na balita, Jimmy Nasalita, DCGB News. Mga health workers sa gabos ng mga ospital sa irarom kan gobyerno probinsal kan Albay, dadagdagan daw po nin sweldo. Karen Ala sa detalye. 156 milyon pesos ang ipighagad na dagdag pondo kan gobyerno provincial kan Albay. Pananing dagdagan man ang sweldo kan mga health workers sa mga ospital na pagsadiri kan gobyerno provincial. Sigun kay Governor Noel Rosal, kautuban kay ni na matutukan man ang pangangaipo kan mga steering na frontliners. Sa pagsabing nanotaran kay ning halos napabayaan naman ang mga nurse. Por dahil sa daay pinagtauan, nin man hay na sweldo. Kung kaya sa taon 2026, may ipig-alukar ng nasabing milyon pesos sa mga ini bilang pagpahalagakan gobernador sa daing kapagalan man ng mga pagtrabaho ka ini sa mga provincial hospital kan Albay. Karen Ala, DCGB News. Mientras tanto, bastos na litrato kan mga vlogger sa Green Lava, pigkondinarman kan Sangguniang Bayan kan Daraga. Joshua Bino sa detalye. Sarong resolusyon ang inaprobaran kasudma sa regular sesyon kan Sangguniang Bayan kan Daraga Albay, kung saan ang resolusyon na ini iyo ang pagkondinarman kan sangguni ang bayan duman sa ginibo kan mga basketball player asin vlogger na nagpicture nin ubang plus sa Green Lava sakop kan barangay BC munisipyo kan Daraga Albay. Ang resolusyon na ini iyo ang pinag-sponsor ni Consel Attorney Ayan Makasinag, alagad nag-request man si SK Federation President Sofia Baldo na gibuna ining House Resolution kung sa inang author ka ini iyo ang gabus ng mga miyembros kan sangguni ang bayan kan Daraga Albay. Pagpapahiling ang resolution na ini kan mahigot man na pagkondinar kan sangguni ang bayan duman sa nakakabastos na picture na nagtrending sa social media kung sa ubang post na nagkuha ng litrato ang duwang lalaking persona, isabi mga basketball player duman sa sikat na pasyaran man sa Daraga Albay. Kasud ma, ang mga imbultong individual iyo ang nagpalawas naman kan sa indang public apology pinahagi sa indang official social media account, alagad sa parte kan lokal na gobyerno na pinagkondinar kan alkalde ni Mayor Vic Perete asin kasudma sa regular sesyon kan sangguni ang bayan nagpalawas manin pahayag ning pagkondinar ang sangguni ang bayan. Dagdag na bareta, Joshua Bino, DCGB. Mientras tanto, alarmaryo, may dagdag man na report hali dyan sa luwas. Suportado kan gobyerno lokal kan Legazpi ang plano ngunyan kan gobyerno nasyonal. Natawan priority ang mga classroom sa budget sa 2026. Si City Councilor Attorney Butz Lucila nagpasar ng resolusyon kasong na minasuporta kan Senate Bill number 121 ni Senador Bam Aquino. Natawan prioridad ni Presidente Ferdinand Bongbong Marcos Jr. na mga classrooms building budget para sa budget kan gobyerno nasyonal.
bagay na kinonfirmar naman ini ni Congressman Attorney Pido Garbin Jr. kanako Bicol na iyon talaga ang prioridad sa 2026 budget. Kaya digdi sa lokalidad, partikular sa Legazpi City, suportado ang planong ini kan administrasyon ni Mayor Isiam Ismael. Alarmario, Baretang ngunyan mga tugang sa Lado National, 6:28 na po nin pag-aaga. Target kang National Disaster Risk Reduction and Management Council o NDRMC na maging matanos, ligtas asin matrangkilo ang paggirumdom sa undas ngunyan na taon. Dahil ang digdi padagosan sa indang pigigibong preparasyon kasabay kan ibang ahensya nin gobyerno para digdi. Sa pinalawas na memorandum sinogo kan ahensya ang gabos na regional asin local disaster councils na sigurohon ang kahandaan sa emergency response, seguridad asin kaligtasan kan publiko. Kaibahan sa mga direktiba ang makusog na koordinasyon sa PNP, BFP, DOTR, DPWA sa sinibapang ahensya. Kaibahan din ang pagpapautob ng traffic management sa mga kampusanto, pantalan asin terminal asin pagpapawagas ng tamang informasyon asin pagirumdom kan ahensya sa publiko. Handa po ang Philippine Coast Guard o PCG para bantayan ang mga pantalan ngunya na undas 2025. Sigon kay PCG Commandant Admiral Ronnie Hill Gavan, naka-heightened alert ang Philippine Coast Guard para sa makusog na pagbantay po Oktubre 30 sagkod Nobyembre 4. Siguradong mamatian ang presensya kan Lambang PCG District Station asin substation para sa ligtas asin matrangkilong undas katawang kang PCG ang DOTR, Philippine Ports Authority asin Maritime Industry Authority sa Operasyon 90. Mantang nag-deploy man ni nagkapirang medical teams ang PCG para mas ligtas na operasyon. Pagirumdom kan PCG na mantinidong magbantay o mapagbantay asin magsunod sa mga regulasyones para sa matrangkilong undas 2025. Nagkapirang aldaw bago ang pagirumdom kang undas na matian na sa Parañaque Terminal Exchange o PITX ang ruso kan mga pampasahirong mauli sa kanya-kanyang probinsya sigon sa PITX Corporate Affairs Head Jason Salvador na nakapagrehistro nin 185,624 ng pasahero kanakaaging aldaw. Paliwanag ni Salvador na may namatian na pagdakol kan mga pasahero ngunya na taon, lalo na tamas naging accessible ang PITX dahil sa LRT, siringman, atab na wellness break kan mga estudyante asin para tukdo. Kasod mang aga, nakapagrehistro din 35,327 na numero nin mga pasahero na nagroso sa PITX alas 8 pa sa aga. Kasunod kay ni siniguro man kan manihamiento kan PITX na ang kaligtasan kan seguridad sa terminal sa tabang kan autoridad asin pinagirumdom kan ang mga biyahero na atamang magbakal nin ticket asin maging marikmat sa pagbiyahe para sa ligtas na biyahe. Pigalaw man na mapakol sa 2.1 milyon ang maroso na pasahero sa PITX ngunya na undas sa 2025. Papahampangon sa gigibo na pagdangog kan Senate Blue Ribbon Committee may kinaaraman sa anomaliyang flood control projects sina dating House Speaker Martin Romualdez and dating Congressman Saldico. Sa pagdangog kan Blue Ribbon sa Ghost Infrastructure Projects itatalaan sa Nobyembre 14 sikon sa nagbalik na chairman kan committee na si Senate President Pro Tempore Ping Lacson, ipapaagi ang investigasyon kay Romualdez kaya Speaker Faustino D dahil sa o ang imbitasyon kay Romualdez ipapaagi dahil sa existido pa man giraray an interparliamentary courtesy. Magigirumdoma na si Romualdez ko ang naimbelto sa anomalya kan flood control at sinabi pang pigahantudan nin malimalitang kickback sa indang mga residensya. Mantang may investigasyon man na pigasabing daima koa si dating Marine Technical Sergeant Orly Regala Gutesa ipapadaraman kay Senador Rodante Marcoleta asin dating Congressman Mike Defensor dahil sinda ang naging instrumento o dalan kung natainin na ipresentar asin nakapagtaon ng testimonya kay ito sa House Blue Ribbon Committee.
kumpiyansa ang Pilipinas na magkakaingganyar pamanggiraray si Presidente Ferdinand Marcos Jr. nin mga dayuhan na investors sa South Korea may kinaaraman sa iyang pagatindir sa Asia Pacific Economic Cooperation o APEC Leaders Meeting apisar kan iskandalo nin korupsyon sa flood control. Sa pre-departure briefing sa Malacanang, sinabi ni Department of Foreign Affairs spokesperson Angelica Escalona na dakol ang oportunidad nin investment para sa Pilipinas na naghahala sa South Korea. Mismong at sa South Korea ang nagtaonin asigurasyon kan sa indang suporta para sa pagsulong ng development cooperation sa Pilipinas. Sinabi kan DFA na opisyal na sarado na ang isyu na pigasabing binawian nin utang o nin pautang kan South Korea sa ang Pilipinas matapos magluwas ang kontrobersyal na flood control scam asin nagtaon nin piglilinaw sa nasabing isyu. Tinawanin doon Escalona na ang nangyari, mga hero protesta laban sa korupsyon sa nasyon iyon dai pagpapaluya sa kamautan kan gobyerno na makaingganyar nin mas dakol pang investment capital o dahil sa padagos na paghinguhan ni Presidente Marcos Jr. na mapagayon ang dalagan kan ekonomiya kan nasyon. Bareta pamanggiraray sa Lado Nacional si Senador Francis Escudero at si Senador Risa Ontiveros daw ang may pinakhababang net worth base sa saendang isinumiter na 2024 Statement of Assets, Liabilities and Net Worth o SALN. Inibase sa 16 na senador na nagpublikar kan saendang SALN. Sa panaluwas na SALN kan Office of the Senate Secretary, si Escudero may total na net worth na 18.840 milyon mantang 18.99 milyon man kay Hontiveros, mientras na ang magtugang na Rafi asin Erwin Tulfo ang may pinakadakulang na rehistrom network na may pinagbiyong maabot sa 1.5 billion pesos. Ang matuan na si Rafi Tulfo may sobra sa 1 billion pesos na total net worth mantang sobraman sa 497 milyon pesos si Erwin Tulfo. Si Senate Majority Floor Leader Juan Miguel Zubiri igwanin 400 o sobra sa 497 milyon na net worth mantang suminunod si Senador Ping Lacson na may 244.94 milyon. Senador Robin Padilla 244 sobra sa 244 milyon. Senador Jingo Estrada igwamanin sobra sa 221.21 milyon. Senador Lito Lapid sobra sa 202 milyon. Senador o Senate President Vicente Soro III 188.87 milyon. Asin Deputy Majority Floor Leader JVR Sito sobraman sa 137 milyon. Ang iba pang nagsapubliko kansa ng SALN, iyosinda Senador Pia Cayetano na igwanin 128.29 milyon. Senador Sherwin Gatchalian 89.52 milyon. Senador Bam Aquino 85.55 milyon. Senador Laurel Legarda 72.21 milyon. Senador Joel Villanueva 49.50 milyon. Asin Senador Francis Pangilinan 26.73 milyon. Sa siyam na majority senators, duwa sana ang nagsapubliko kan sa indang SALN, Sinda Escudero asin Villanueva. Sa ibong kaini, anibang minority senators, dahil pa nagasa publiko nin SALN, yusin the Senate Minority Leader Alan Peter Cayetano, Senador Bongo, Ronald Bato de la Rosa, Rodante Marcoleta, Amy Marcos, mantang salado man kan mayoriya ang magtugang na si Senador Mark Villar, asin Camille Villar. Bareta sa Luwaskan, Pilipinas. Makalipas lang kan mga patalastas, alas 6:37 na po nin aga. GB News Express. GB News Express. Uy, ano raw yun? Kaya raw nilang ayusin yung PhilHealth registration mo? Pero may bayad? Nako, huwag kang maniwala dyan. Fixer yan. Hindi ka sigurado dyan.
Huwag magpapaloko sa fixer. Huwag basta ipagkatiwala ang personal mong impormasyon. Makipag-transact sa pinakamalapit na PhilHealth office para sa registration, updating at pagbabayad ng inyong contributions. Bumisita sa www.philhealth.gov.ph para hindi mabiktima ng scammer. At age 50 pataas, posible ang good quality of life kapag tama ang level ng nutrients sa katawan. Piliin ang doctor-prescribed Centrum Silver Advance. Ang kumpletong formula nito ay mahigit sa 25 nutrients na tumutulong sa immunity, healthy heart at sharp memory with proper diet and exercise. Alam niyo ba, ayon sa clinical research, ang pag-inom ng Centrum Silver Advance araw-araw kasama ang tamang pagkain at exercise ay nakatutulong sa memory habang tumatanda. Napapanatiling matalas ang isip, malinaw ang memorya at maayos na nakaka-focus. Ang mga nasa edad 50 pataas ay matutulungang magkaroon ng good quality of life kung iinom sila ng Centrum Silver Advance kasabay ng tamang pagkain at exercise. Take Centrum Silver Advance daily. Ito ang Medifacts for Centrum. Multivitamins plus minerals is a generic name of Centrum Silver Advance. If symptoms persist, consult your doctor. Mga tugang, abangan ta ang pinakabagong programa digdi sa DCGV Radio. Ang programang mahatod ning mga impormasyon, mga istoryang kapupurutan nin inspirasyon na naidulot kan pagtatrabangan nganing maiangat ang pagkabuhay kan mga Bicolanong paraomang benepisyaryo. Magkiribahan kita, alas 10:30 hasta alas 11 ning pagkaaga, magantabay, asin maghinanyog sa kape, asin baretang agraryo. Pre, makinig ka muna. Payong kaibigan lang ha. Work hard, play hard. Yan ang motto ko dati. Pero nakakapagod din pala katagalan. Sa gitna ng lahat ng mga puyat, inom at pagkain ng masasarap, kasama na ang oily at fatty foods, kailangan pa ring bantayan ang kalusugan. Tamang kontrol ang kailangan. Katuwang ko, ang Liverade. May silimarin na maaring makatulong protektahan ang atay. Cheers to more good times. Be a liver lover. Mahalagang paalala, ang Liverade ay hindi gamot at hindi dapat gamitin paggamot sa anumang uri ng sakit. Ang good drinks at good food, perfect combo. Isama pa ang Liverade para sa kalusugan ng atay. Mabibili sa mga leading drugstores nationwide. Sumali at manalo sa Mega Milyonaryo Instant Raffle Promo. Hanapin ang promo code sa loob ng sachet ng Jim's Coffee Mix at sa takip ng lata ng Mega Sardines at isend sa Facebook page ng Mega Sardines. Mega ang papremyo. Worth 50 million pesos ang ipamimigay. May Gcash araw-araw. 5 winners of Toyota Race at 5 winners ng 1 million pesos. Kaya ano pa ang hinihintay nyo mga kamega? Sali na at baka kayo na ang isa sa mga magiging milyonaryo sa Mega Milyonaryo Instant Raffle Promo. Per DOH FDAC FRR Promo Permit Number 1573 Series of 2024. Bakunang angat, serbisyong dapat. Sa presyong abot kaya at matapat. Lahat ng yan, nasa Rabvax. Nakagat o nakalmot ka ba? Huwag mag-alala. Rabvax Animal Bite Center ang inyong kaagapay para sa pinagkakatiwalaan, mura, ligtas at siguradong proteksyon laban sa rabies. Bukas po kami 8 a.m. to 5 p.m. mula Lunes hanggang Sabado. 8 a.m. to 12 na naman every Sunday. And on holiday, pwedeng-pwede pati walk-in. Ang aming mga branches, Rabvax Legazpi, R&R Suite Sagmin, Legazpi City, near Aleco. Rabvax Ligao, in Barangay Tuburan, Ligao City. Rabvax Tabaco, beside Siga Hospital. Rabvax Iriga, in front of Yusan Iriga. Rabvax Irusin Sorsogon, malapit sa Irusin District Hospital. And now open, Rabvax Masbate, along Municipal Road, Barangay Kalipay, Masbate City. Rabvax Pilar, Rabvax Castilla, Rabvax Pioduran, and Rabvax Cubao Metro Manila. Like us on Facebook, maging bakunado at protektado. Piliin ang alagang Rabvax. Uni na ang programang pang-edukasyon at pangkabuhayan hatod sa Indo kan Bicol University Extension Management Division. Ang sa Indong katuwang sa pag-uswag kan kaaraman, kabuhayan asin komunidad sa panginginutan kan sa Indong hosts Professor Edgar Baraveda asin Professor Seth De Matera. Ini ang programang pang-edukasyon at pangkabuhayan madadangugon niya ng Miyerkules alas 11 hanggang alas 12 kan udto live digdi sa DZGB 729 kHz. Udok na paglilingkod sa sambayanang Albayano. GB News Express. GB News Express. Oras Pilipinas, 6:42 na po ni Naga. Iyinog-yog po ng magnitude na 6.1. Nalinog ang Western Turkey. Namatian ang yugo-yugo sa Istanbul as in Izmir bandang alas 4 o kaya alas 10:48 nin Banggi oras sa Turkey.
Nagkapirang harong ang nagaba sa Banwaan kan Sinderji dahil sa makusog na linog. Tulos man na nagresponde ang mga rescuers sa sinibapang emergency responders para ayudahan ang posibleng nadanyaran. Sangunyam padagos ang pagigibong assessment kan mga autoridad sa epekto kang nasabing makusog na linog. Negosyo Bareta, mga tugang, nagrehistro nin maluyang balor nin piso kontra dolyar sa bilog na istorya kan Pilipinas. Sigon sa datos sa pagsarado kan trading kaso hapon na Martes, ang trokes kan piso kontra sa sarong dolyar puminakol sa 59.13 pesos o sentimos. 59 pesos, 13 sentimos. Sigon sa Bangko Sentral ng Pilipinas o BSP, posibleng ang nabalgar na korupsyon iskandal o ang nabulgar na corruption iskandal ang saro sa faktor na nagpaluya sa kantidad kan piso kontra dolyar. Posibleng mag-reflect sa potential market moderation sa economic growth ang pagbagsak ang balor kan piso dahil sa infra spending controversy. Nagalao man nagkaperang analyst na maimplementar ang BSP nin panibagong rate cut bago matapos ang taon sa tahaw kan bagolbol na inflation asin nagluluyang economic growth. Ipinagdagdag pa sa report na may mga signifikanting impact sa dakol na sektor ang pagbagsak ang balor kan piso kontra dolyar. Maski nangani ang pamilya kan mga OFW mabibenepisyaran kay ni dahil mas dakol na piso ang makukuha ninda sa kada dolyar na pigrimit. Alaga ng imported na produkto pwedeng mas talong magmahal kay banig ang produktong petrolyo na pigbabakal kan Pilipinas gamit ang dolyar. Ang hababang trokes kan piso kontra dolyar nangahuluganin mas mahal ngunyan na pagbayad sa utang sa panluwas kang nasyon o foreign debts. Health News kasabay si News Director Mar de la Cruz. Kausa kan UTI aramon sigon sa mga eksperto. Good morning, Paring Mar. Good morning, BP. Nakakamati ka na daw ng pabalik-balik na pag-ihi na may kaibanan na lanit. Diba, urinary tract infection o UTI na yan. Sigon sa urologist, ordinaryong kausa kan UTI ang paglaog ng bakterya arog kan E. coli sa urinary tract o agihanin ihi. Dagdag pa ka mga health experts na pirmining nangyayari kapag kulang sa pag-inom ng tubig, pagpugol sa pag-ihi o bako tamang pagbaagi nin pagbasa matapos na mag-download o mag-ati. Sinabi pa ka mga eksperto sa salud na kalangkaw man ang posibilidad ng UTI sa mga babae dahil mas halipot ang sendang ureta kaya madaling makalaog ang bakterya. Pwede man nining makuha sa bako malinig na pagdurog asin paggamit ng ating banyo. Kaya pagirumdom ka mga eksperto o galion na mag-inom ng dakol na tubig dahil pagpugulan ng pag-ihi asin man tiniron na malinig ang ikinabuhay sa siring na paagi may bitaran ng helang asin ng konbinyensya na daraka ng UTI. Health News from Newsbase, Mardila. Thank you, Paring Mar. Mientras tanto, Pag-asa kasabay si Alexis Ruivivar sa kamugtakan kang panahon. Opo, para sa ating latest forecast, ngunyan na aldaw, ang intertropical convergence zone ang nakakaapekto sa Sorsogon at Masbate na nagadara ning mapanganurong kalangitan na may mga kalat-kalat na pag-uuran as in pagkikilat at pagdaguldol. At the rest of Bicol region naman sa Hanyato na partly cloudy to cloudy skies na may mga isolated lang na mga pag-uran at thunderstorms ang mamamatian gawa ng easterlies. So, ang tigatayang agwat ng temperatura ngunyang aldaw ay posibleng umabot ng 26 to 32 degrees Celsius. Sa ngunyan, para man kitang tigbabantayang low pressure area ito sa ating Pag-asa monitoring domains. Ayun po sa ating latest forecast. Ini po si Alexis Ruivivar ng Pag-asa Legazpi ang nagbabarita.
Yan mga tugang ang detalyes kan GB News Express. Sinurat po ni News Director Mar de la Cruz. Katawang si Jenny Balyaran na si Nicole Ann Gloriani. Siyempre pang report kan Mega Force Patrol. Hali po dyan sa luwa. Sa indog na dangogan GB News Express. GB, garantisadong bareta. Si Henry Maceda, ang lalaking hindi inuumaga. Your partner in the morning. Ubo ng anak, nakababahala, baka plema. Para dyan, Plemex for Kids ang pambato ko. Ang Plemex for Kids ay gawa sa lagundi. Tinutunaw at pinalalabas ang plema. Ginhawa para sa bata, peace of mind para kay mommy. Camille Prats Yambao po, nagfi-flex for Plemex. Pambatang lagundi, Plemex! Vitex Segundo L is the generic name of Plemex for kids. If symptoms persist, consult your doctor. Mommies, agapan agad ang ubo at plemang nakabara. Pambatang lagundi, Plemex! Branded ba na computer ang hanap mo? Albay Computer and Electronic Supplies and Repair ang sagot dito. Yes na yes! Available sa Albay Computer and Electronic Supplies and Repair o ACES ang brand new at dekalidad na laptop, desktop, printer, gaming gears, gaming desktop with gaming chairs, CCTV sales at iba pang computer supplies and equipments na hanap mo. Ang presyong abot kaya natin at may cash discount pa. Hindi lang yan. Ang Albay Computer and Electronic Supplies and Repair o ACES ay authorized service center din ng ASUS, Lenovo, Epson, Brother, Canon at ng Sharp Copier. Ano pang hinihintay nyo? Punta na sa ACES! With branches in the Bicol region, PC Micron Enterprises, Tanzo Alegre Building, Tibuaya Street, Daet Camarines Norte, PC Micron Enterprises Peña Building, Rizal Street, Corner Burgos Street, Sorsogon City, and PC Micron Enterprises, EJ Rubio Building, Gogon Sirangan, Virac Catanduanes. Dito sa Legazpi, ang Albay Computer and Electronic Supplies and Repair ay matatagpuan sa ground floor, V&O Building, Quezon Avenue, Legazpi City. Tumawag sa cellphone number 0917-558-0067. Dito ka na sa ACES. Sa kalidad, sigurado ka. Sa repair and services, maaasahan pa. I-like and follow sa www.facebook.com/albaycomputer. Bawat print, bawat tahi, walang sablay. Sa Hairprint, ang quality laging tunay. T-shirt man o polo, lahat panalo. Dito sa amin wala kang talo. KTF Sublimation, heat press din embroidery pa. Ang linis tingnan sa'kin. Kahit anong style kaya naming gawin. Hairprint ang sagot, walang kapantay. Lahat ng orders pasok sa husay. Hairprint ang sagot, walang kapantay. Sa bawat design, tiwala mo'y taglay. Gusto mo ba ng kulay na buhay na buhay? O simpleng design na astig ang taglay? Kami ang bahala, walang kaproble-problema. Sa Hairprint, sigurado kang astig ang resulta. KTF Sublimation, heat press din embroidery pa. Ang linis tingnan sa'kin. Kahit anong style kaya naming gawin. Hairprint ang sagot, walang kapantay. Lahat ng orders pasok sa husay. Hairprint ang sagot, walang kapantay. Sa bawat design, tiwala mo'y taglay. May iba't ibang karamdaman ka ba gaya ng high blood pressure, diabetes, sakit sa puso, sa kidney, sa atay, may myoma, na stroke, may gallstones, cancer at marami pang iba? Ang Amazing 4 ng Miracle Health Corporation ang subukan mo. Makakatulong dahil mula ito sa epektibong Amazing Trio at mas lalo pang pinalakas dahil sa Mega 1 na mayroong 21 sangkap. Subok ng nagpapalakas ng immune system at marami na ang mga natulungan na mayroong iba't ibang karamdaman. Huwag nang patagalin pa. Alina't
magpakonsulta. Maaaring pumunta kay Doc Joey Bitito sa Barangay 18, Cabangan West, Legazpi City, kaharap lang ng Bangko Sentral ng Pilipinas. O tumawag sa 0998-975-8121 or 0917-853-8933 para sa free consultation sa natural medicine. Mapapanood din ang serbisyong natural, kalusugan at bayanihan sa YouTube channel at sa Facebook page na Doc Joey Bitito. Naku, tumataas na naman ang kaso ng dengue sa bansa. Halina't mag 4S kontra dengue. Sirain at linisin ang maaaring bahayan ng kitikite. Sarili ay protektahan labas sa kagat ng lamok. Sumangguni agad sa pagamutan kapag may sintomas ng dengue tulad ng lagnat, pagpapantal at pananakit ng katawan at kalamnan. Sumuporta sa fogging o spraying kapag may banta ng outbreak. Maging maagap at maging sigurado dahil bawat buhay ay mahalaga. Isang paalala mula sa DOH Bicol Center for Health Development. Nagdadangog kamo sa Morning Hirit. Kaiba si Henry M. Ang lalaking hindi inuumaga. Sige, balik kita mga tukang sa programa. Storyang may init, pamahawan sa Morning Hirit. Hindi ko po kumpare ang observation ta. Hindi po sa satuyang syudad ano. Kaso sarong aldaw, anong aldaw ito? Basta kan sarong aldaw, gari kaso Lunes na hapon o basta kasarong aldaw. Anong yung kasarong aldaw? May ka-meeting po ako sa Marison Hotel. Nagtapos sa meeting mi siguro mga 5 something, 5 o'clock or past 5 araw kaya. Di pauli ako taara mo, ako tabi Chief Ramer, gusto ko pero ako nasa harong before 6 o'clock, di ba? Pero ako nasa harong before 6 o'clock nin Bangi or pero ako atab na nag-uli na. Aw ano kan haling Marison pasiring mga tugang sa diyan baga ako sa Washington Drive nag-uli. Inabutan tabi ako kihanggan siguro mga 6:30. Ang nahiling kong rason susugduman sa kuyang obserbasyon, iyo po ang grabe ang traffic digdi sa may uyang bagang orulian tabi. Ining intersection kang Old Airport, tayaw na baga dyan ang regional office kang DPWH, mautuho na dyan, luwas laog. Grabe ang traffic. Nagusuro-usuan na pati, may mga darakulang truck, igwa kong lorry, delivery kang gasolina ang nahiling. Di kinagmamanihar mga tukang na traffic enforcer. Haloy, tabi na nagkagurubot sa traffic, taday na nagbibigayan, so nagkakapira. Ako, chill lang kita, taday kita pwede magpapara high blood habang nagmamanaw, relax lang kita, di ba? Pag-abot naman sa may UST, mga tugang takonektado sa traffic, igwa kinagmamanihar na pulis, no? Ako pasalamatan ko ang pulis na yaon diyan sa UST permita. Pag may pag igwa tabi ki ano yan kon rush hour, pero diyan may pulis sa lugar na yan. Paminsan may PSO akong nahiling diyan. Ngunyan, ang problema man diyan sa may UST, kung hali kang Legazpi, hali ka baga sa Tahoe Road o hali kang SM, may intersection baga dyan sa may may intersection baga dyan sa may ano nga ning hotel iyan? Ining sa may sa residensya ni Congressman Caloy Loria, ining ano nga ning hotel ang Salbatanang, basta sa likudan ka ining UST po, igo dyan ka intersection, igo dyan ka intersection, mga tugang sa likudan ka yan. Grabe dyan ang pagkakabgubot kan traffic. Tadayin man niyang mamanihar. May paluwas, may palaog, sarabatan, etc. Ang sitwasyon kan traffic dyan sa lugar na iyan. Ngunyan, baka umasana po ang nangyayari pag rush hour dyan sa lugar na andyan sa may kanto kang Astrodome. Yan bagang kanto kang Astrodome, napasiring mga tugang sa Aleco, na tinampo. Uya na sa may BPI, sa may intersection na iyan. Uni po na sa may kanto kang Divine, uni bagang City Health Office, no? Iyan sa may Divine, may traffic light dyan, medyo na mamanihar dyan. Lalo na mga tugang pag uminagi ka na tabi sa Rizal Street,
o dyan na mga tugang sa may sea oil. Salbatana, mailing muna sana dyan ang kwan. Mailing muna sana dyan ang pagkakagubot kan traffic. Pasiring duman sa may SM Giraray. Itong kantong ito, pasiring sa terminal. Ang obserbasyon ko po, kung agree ka mo sa sako yung observation, kaya siguro kay puha na may naghihiro dyan sa Sangguniang Panlunsod, mga amigo ta dyan. May nagluwas-luwas good na konsyal, konsisay man iyan dyan. Ang observation ko, pag rush hour, tabi, Casablanca Suites, yan ha, sa may Casablanca Suites. Ang observation ko po dyan, pag rush hour, anong oras nagbi-build up ang traffic dyan? Between 7 to 8 and 8. Ha? Between 7 and 8. Between 12 and 1. Yan ang lugar na iyan. Buta, between 4:30 o 4 to between 4 and 6 p.m. Paminsan, may mga instances na sa Washington Drive, mga tugang, alas 2 pa sana, may traffic na. Hello? Hello, good morning, sir. Good morning po. Yep. Observation ko man po kayo dyan. Sige daw, tabi, sir. Opo. Pag kurang traffic, pag maluyang mga bihikulo, Oo. may PSO, may police training. Oo. Pag rush hour na, nag-aarali na, wala na. Wara na. Tapos pag nag-oran, Nailing muna yan. pag nag-oran po baga, mas lalo baga yan. Iyong migo, takang nag-agi ako digil sa may airport road, mauran-uran. Di kang mahiling din ng police. Oh, pero naman sa may US, may pulis mas kinaguuran. Ano? Iyo, tama yung siruan. Tama ka man, okay. Tama ka man, okay. Tapos kung sa'yo nang may release, Oo. traffic po. Pero ang hiling ko, migo, dapat talaga may adhala na kimari ang traffic situation ta sa Legazpi. Iyo po, kung din hindi kaya lagyan ki tao dyan para mag-manage ng traffic, lagyan na yung traffic light. Kota na, di ba? So traffic light duman sa may Tahoe Road, baga Pakarayon, di ba, sir? Opo, Pakarayon. Pakarayon so traffic light hindi sa may Jollibee sa Circumferential Road. Iyo tabi. Opo. Bugtakan ki traffic light yan sa may LCC Giraray. So dati bagang old traffic light ka ito, nawara na. Oo, wala na. Yan anda, yun ang pwedeng solusyon dyan. Iyo po. Tapos dyan sa FM, grabe po dyan. Ay, Diyos ko, sir. Eksakto. Tama ka dyan. Ang crossing na halik na sa Bilamor. Ata na. Tama ka po. Opo. Ang crossing po baga dyan, Salto. Iyo. Common size plate. Medyo tabingi na dayo magsabutan. Sarawayon ka na. Salto pala na. Kaya po alam mong lumito kaya di tanong makalasot na naman tayo. Iyo. Medyo lisgang tinampo. Okay. Salamat, Migo. Di ba? Tama nga ba? Di ba? Ako sa iling ko talaga, Tod, sa Legazpi baga, may Traffic Consultative Council. Member dyan ang Committee on Public Utilities. Committee on, kung anong committee ba dyan sa Sanggunian, Panlunsod. Baka po, tatod nga, pipahanap ko kay Paling Also Consyal na in charge nalibong ako kung si Kagawad Butch o si Kagawad Lahara. Taka sa bago, may mga text ako ng chairman nga kan Public Utilities, si Kagawad Butch. Ang Public Order and Safety, si Kagawad Lahara. Ayan, so sa mga reaksyon sa kuya, kasabaga, no? Gusto kong ipahanap inita. Hindi ko nag-convene ang Traffic Consultative Council, paminsan talaga, mag-irinit ang payo mo. Di ba? Paminsan mag-irinit ang payo mo. O sabi ni Dr. Chris, tama ka pa din sa observation mo. Sobrang traffic na talaga, lalo na kang Lunes. Champion ang traffic, 4:30 p.m. pa lang sa Bugtong, Tagas Duterte Road. Pero in fairness, may pulis na nagpapauran para maayos ang traffic. Anong SW pa dito? Ace Hospital nga ni, inabot ako kay 33 minutos. Di ba? Oh. Good morning, Henry. Tama ka po sa observation mo. Iyo man ang observation ko. Ako sa iling ko lang,
dapat gid pwede mong strategize na igwaki nagmamanehar kan traffic sa rush hour. Pero ilingon mo ang Washington Drive, mga tugang, maski po rush hour dyan, sa Washington Drive, tabi, bata mahal da ang gasolina, sabi ni Ma'am Ruby. Bata ngayon mahal ang gasolina, basta may intersection, expect na may traffic. Eksakto. Pero ako sa iling ko, dapat may somebody to oversee mga tugang the traffic situation, adalan yan. O kung di kayang adalan, ako sa iling ko, kaypon man lang ki common sense, ilingon nindo, iyan ang palibot kang SM, sa iling ko, oras na para adalan ang one-way dyan. Ining palibot kang Ayala, dati ng one-way iyan, kwan lang, kaypon lang ki may nagmamanihar. Ining palibot digdi sa may LCC, one way naman yan, ma-enforce ka lang. Iyan nga nila sa Trilon, di mo aram kung ano ang sitwasyon dyan. Alam ba, halik kang LCC. Di ko, ang aram ko kang kaito kang panahon, di ka pwedeng mag-left turn tulos dyan before kang Trilon. Di ka pwedeng mag-left. Ngunyan baga, pwedeng mag-left turn, di ko aram kung iyo na yan ngunyan. Or, dapat ikot lang sa Trilon ang vehicle dyan. Diba? Iyan ko ang pwedeng adalan. Sana, Tod, may makakita tabi na pwedeng makahurong regarding yan ta. Kuhan na baga kita po? Nag-asinso na baga kita? Ang sa tuya pong syudad, dapat po medyo okay na ang sitwasyon. Diyan nga ni po sa may St. Agnes, firmi may tao. In fact, sa may St. Agnes po, medyo nagugustuhan ko dyan ta. Kaso hapon, mga 11:30 to 12:30, araw kayo. Uminagi pa ako dyan, tapos pauli kita. Igwaki kwan dyan, igwaki one way, igwa man kisaro, manasarawayon man, na may kurukargang LPG, nailing nang may bawal magwala pasiring sa pasiring dyan sa Esteves, o ano kan, nagwala. Kinalintura sa nagmamaneher kan traffic, dakula uno na karatula na low left turn sa oras na iyan. May mga nagpapasaway pa ng gadtabi. Kung di kitang disiplina pag-abot sa araw ka na bagay, lalo kitang malala. Simple man sa ang solusyon, disiplina sa to na mga nagmamaneho asin sa gabos. Good morning. Adalan po kan mga namaneher kan traffic flow, may timer po arog sa traffic light. Minsan, nakalampas, duwang auto, stop na. Tamang observation mo po. One time, yaw na ko dyan sa may hali akong St. Agnes, mawala ako sa may Sea Oil, going to SM. Para tulong auto so nakaagi, stop na. Utong sa ibong na tinampo, sige ang paabante. Di man nagkakaabante, taso duman sa may kanto kang SM, traffic man. Ako sa iling ko, dapat kay po ang kiso VHF, bagagabos na traffic enforcer may VHF, arapod-apod sana ngani mga tugang na ang communication madali. Din ako nakakahiling ki pulis na may VHF na tagsararo. Ang PSO garo igway. Sabi ni Dr. Santi, diyan ngani tabi sir sa may hampangan kan St. Agnes in UST, oral daw na sana dain nagibuhan pagi grabe traffic. Dapat siguro diyan sa may St. Agnes magpark sa gilid kan tinampo dakulon ang enforcers diyan, lalo nagubot ang traffic. Sa may UST pwede po siguro mag-exit sa likod, bata 2 lanes ang okupado diyan. Iyo baga. Okay, salamat tabi Dr. Santi sa reaction. Tama ka po sa observation mo. Kudi dapat may makaurong kita taod-taod lang duman sa 7:30 to 9. Tagari, natudang ko kaya ka ito. Kan konsyal si Kagawad Chito Baldo, yaw na sa tinampo, nag-aadal andyan. Si Nono Baldo ka ito, konsyal man, nailing ko, nagtindugan sa tinampo, pig-aling ang traffic flow. Si Governor Rosal kan konsyal yan ka ito, yaon siya sa tinampo, nailing ko. Nag-aayos ko nun dapat gibuhon para mapakarayan. Ngunyan siguro, we need somebody o sa i-counselor na dapat yaon sa tinampo para mag-adal, ilingon kung ano dapat iproponer bilang legislative action sa sangguniang panlunsod. Inda kung may nahiling na kama, ako dai pa.
Salamat kan sa inyong pagantabay. Ini po ang lalaking hindi inuumaga. Mabalik po ako 7:30 sa programang Anhapot sa DCGB. Bareta alas 7 po. Susunod na. Kasabay si News Director Mardy La Cruz asin Jasmine Baloloy. Goodbye. Good morning. Tapos na ang programa. Lakaw. Pasiring sa lamesa. That is what we are. No one in between. How can Kayo po ba ay may katanungan sa PhilHealth? Makinig sa programang Alagang PhilHealth kasama ang PhilHealth Regional Office No. 5. Mapapakinggan tuwing Huwebes alas 10 hanggang alas 10:30 ng umaga sa DZGB. Damang-dama ang benepisyo ng PhilHealth sa Alagang PhilHealth. Agamigos, agamigas, may nagbabalik.